El lienzo en el que nos convertimos, de Kao Sibau. Capítulo 2. La canción bajo el sol. Chichi Jima. Tarde. El sol derramaba oro como jarabe sobre la costa, y el viento coqueteaba con todo lo que tocaba. Toallas, sombrillas, páginas dispersas de poesía. Un silencio perezoso se había asentado sobre Kominato Kaigan, el tipo de silencio que solo ocurre entre amantes y olas. Incluso las gaviotas se habían callado, como si toda la isla hubiera decidido contener la respiración. Son Anantrakul se recostó bajo una sombrilla a rayas que proyectaba sombras como una suave red sobre su piel besada por el sol. Su top de bikini se asomaba debajo de una camisa de botones abierta, grande y arrugada, prestada de su hermana y nunca devuelta. Su guitarra, caliente por el sol, descansaba sobre su muslo mientras sus dedos jugaban perezosamente con las cuerdas. No estaba tocando para nadie, no aún, no realmente. Las notas simplemente se deslizaban fuera de ella, como el agua que gotea de la esquina de un vaso después de que se ha llenado. A su lado, Ice se extendía sobre una alfombra de playa descolorida, sus extremidades abiertas como si quisiera abrazar todo el cielo. Sus gafas de sol se habían deslizado por su nariz, revelando unos ojos entrecerrados por el sol y la seguridad. Un helado de cereza teñía su muñeca, pegajoso y brillante, como algo mágico en el calor. Las orejas de Bombón se movían cerca, respondiendo al viento tan pequeño que ni siquiera valía la pena ladrar. «Me estás mirando como si fuera una canción de amor», dijo Ai sin abrir los ojos. «Lo hago», respondió Son sin perder el ritmo. Su voz era baja, constante, como la marea regresando a casa. «Una sin puente. Soy una canción con versos que siguen cayendo sobre ti». Ice giró la cabeza para mirarla entrecerrando los ojos. «Eso es hacer trampa. No puedes decir algo así y no seguirlo con música». Son sonrió perezosamente. «¿Quién dice que no lo estoy haciendo?» Volvió a tocar las cuerdas con un ritmo que no coincidía con ninguna canción que hubiera escrito, pero Ice supo de inmediato que era para ella. Los acordes temblaban como secretos y rayos de sol, y cuando Son cantó, su voz era más aliento que sonido, dulce, dolorosa, llena de rincones que nadie más vería. «Sabes escape, suenas como hogar, y si el mundo se acabara esta noche, volvería a escribir tu nombre una vez más». Ice abrió los ojos completamente, se sentó y la besó, labio y todo, sal, cereza, el calor, no importaba. La besó como si hubiera esperado toda su vida encontrar a alguien que no le pidiera que se calmara, que achicara su ser o que explicara la tormenta en sus ojos. «Eres ridícula», murmuró Ice contra sus labios, riendo suavemente. Son se apartó lo suficiente para sonreír, los labios aún rozando los de ella. «Ridículamente tuya». Se rieron, fuerte y sin filtros. El tipo de risa que hizo que las gaviotas se dispersaran y los extraños las miraran con una envidia divertida. Una risa que cruzó la arena como la cola de un cometa, algo suave y brillante que debía desaparecer solo después de haber dejado una marca. Más tarde, estaban tumbadas en la alfombra, enredadas y perezosas bajo el sol. Ice tenía la cabeza sobre el estómago de Son, una mano vagamente recorriendo su cintura, la otra trazando las cuerdas de la guitarra con la yema del dedo, mientras tarareaba la melodía sin terminar. «¿Sabes? Tenía miedo de venir aquí», dijo Ice de repente. «¿Por qué?» «Porque la paz me da picazón, como si fuera una trampa».
Son inclinó la cabeza, sus dedos deteniéndose. ¿Crees que no lo merecemos? Creo que no sé cómo vivir en ella todavía. Son sonrió sin juicio. Está bien, yo tampoco. Por eso lo estamos haciendo juntas. Ay, suspiró, cerrando los ojos de nuevo. ¿Crees que somos demasiado ruidosas para el mundo? Son ni siquiera parpadeó. Creo que el mundo es demasiado callado para nosotras. Un viento barrió el aire, agitando la hierba cercana y levantando las esquinas de una hoja de letra olvidada. Son la atrapó antes de que pudiera volar hacia el mar. La sostuvo. Deberíamos escribir algo, no solo tararearlo en la arena. Pensé que lo estábamos haciendo, dijo Ice, volviéndose a sentar. Cada risa, cada beso, cada mirada que me lanzas cuando me robo tu helado, ya es una canción, solo que no está grabada. Pasaron la siguiente hora escribiendo letras en servilletas, recibos, incluso en los brazos de las demás. Ice robó un marcador de la bolsa de playa de Nguyen cuando ella no miraba y lo destapó como si fuera una espada. «Quédate quieta», dijo, girando el hombro de Song hacia ella. «¿Qué estás haciendo? Espera, esto no va a ser un garabato de camarón, ¿verdad?» «Es poesía. Muchas gracias». Ice escribió con tinta borrosa sobre su piel calentada por el sol. «Donde tu silencio termina, yo empiezo. Eres el ruido que nunca dejaré de escuchar». Son levantó una ceja. «Eso está bastante bien». «Grosera, siempre está bien». «Vale», dijo Son tomando el marcador y levantando la muñeca de Ice. Escribió despacio, con las letras ordenadas y deliberadas. «Te conocí y de repente el sol dejó de disculparse por arder tan brillante». Ice miró la línea durante un rato. Luego dijo en voz baja: «¿Así es como me ves?» Son la miró seria. «Así es como sobreviví a ti». Hubo un momento de silencio. Luego Ice la derrapó, besándola hasta que ambas volvieron a reír, sin aliento, en la arena. A medida que las sombras se alargaban y el sol comenzaba su descenso dorado detrás de los acantilados, las dos permanecieron lado a lado, los antebrazos presionados, los garabatos desvaneciéndose en sudor y sal. «Tal vez nunca volvamos», susurró Ice. «Tal vez no tengamos que hacerlo», respondió Son. A lo lejos, el leve rasgueo de ukelele de Nguyen flotaba en el aire. La risa de San resonaba como algo rara vez escuchado y recién descubierto. Y el tarareo de Aneum se unió a ellas, una armonía silenciosa sobre el mar. No necesitaban un escenario, no necesitaban aprobación ni etiquetas, no necesitaban nada de lo que el mundo les había dicho que debían tener para ser tomadas en serio. Solo el sol, el mar, la guitarra entre ellas, y la inquebrantable verdad de que en algún lugar, bajo todo el ruido, el amor había encontrado una melodía en ellas, cruda, sin terminar, sin miedo. Y eso era suficiente, por ahora, por siempre.